Halo, gue hari ini bakalan unboxing mic condenser USB dari Tronmax dengan tipe M-Droll One Pro. Sini kita lihat ya, boxnya lumayan premium nih. Gambar depannya juga ada gambar mic-nya sama fitur-fiturnya. Di kiri juga fitur-fiturnya lebih detail. Kok di kiri, ini di kanan ya? Oh iya, di kanan penjelasan sedikit lah. Di belakang juga sedikit fitur sama beberapa bahasa yang disupport kali ya. Oke, langsung aja kita unbox. Ini cara bukanya gimana nih? Gimana? Dari sini kayaknya. Coba buka dulu deh. Wah, ada bon. Dapat gantungan untuk di pintu kali ya, supaya orang tahu kalau kita lagi ngerekam nih. Oke. Waduh, ada busa nih untuk melindungi mikrofonnya. Nah, ini mikrofonnya nih. Waduh, ketutupan deh. Nah, ini dia mikrofonnya. Nah, mikrofonnya nih. Depannya, ini belakangnya nih. Kayak begini. Build quality-nya ini tuh besi ya. Nah, pada bodinya sih plastik sih. Oke juga. Oke, kita singkirin dulu. Kita lihat lagi apa lagi di boxnya. Oh, ini ada buku manual sih. Kita dapat kabel USB Type C sama ke USB biasa ya. Terus ada apa lagi? Kita cek lagi. Ada buku manual. Dapat buku manual. Dapat stiker juga. Oke, kita singkirin dulu kali ya mic-nya. Sekarang kita coba lihat ini deh, mic-nya, fitur-fiturnya. Kalau dilihat sih ini mic-nya ada 4 polar pattern ya. Yang pertama itu cardioid ya, kayak di manualnya itu cardioid. Terus ada stereo. Terus ada apa lagi nih? Bidireksional, sama satu lagi itu omnidireksional nih. Di belakang ada tombol volume untuk mikrofon sama gain. Ini volume untuk headset deh, monitoring, sama ini gain untuk mikrofonnya. Di bawah ada jack 3,5 aux buat monitoringnya ke headphone, sama mounting, sama USB-C untuk dikonek ke komputer atau laptop kalian. Sini ada tombol LED. Oke, itu aja sih. Dan selanjutnya kita coba tes deh suaranya. Nah, ini kita akan coba ngecek audionya ya. Tapi sebelum itu gue mau ngeliatin lagi nih, setelah dinyalain dia gimana bentuknya. Bukan bentuknya sih, ada lampu-lampu apa aja yang nyala ya. Jadi di bawah ini tuh kita bisa ganti-ganti tuh lampunya. Ini tuh LED tambahan, mungkin mempermanis kali ya. Ada beberapa preset, ada merah, hijau, biru. Ini hijau juga sih, tapi agak lebih muda. Cyan, orange, ungu. Nah, ini cuma segitu. Gue sih lebih suka yang biru ya. Terus ini kita bisa lihat juga ada tombol untuk mute ya, mute unmute dengan LED warna hijau kalau dia kondisinya nyala, merah kondisinya tidak nyala nih.
Oke, kita coba aja ya langsung tes audionya. Pertama kita coba yang cardioid deh. Nah, kalau yang cardioid tuh gini nih audionya. Kita coba ya. Cardioid itu berarti dia nangkep audio di sekitaran dari depan sampai ke samping, terus daerah belakangnya diredam sama dia. Contohnya ini nih. Cek, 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 cek. Biasanya sih di belakang nggak bakalan ada audio sih. Bukan nggak ada sih, lebih tepatnya diredam. Jadi kalau di belakang dia gini. Oke, kita coba ganti mode selanjutnya. Untuk ganti mode kita tekan yang bawah aja nih. Nah, ini yang bawah modenya stereo. Nah, yang kedua kita coba yang stereo ya. Stereo itu audionya bisa dipisah dari kanan dan kiri. Dari depan juga dia ngambil sih. Ini cocok untuk mode ASMR. Contohnya gini nih. Ini kalian pasti bisa dengar suara gua di kuping kalian. Nah, kalau di sini cuman sebelah kiri aja. Di depan jadi kedengaran ada dua. Jadi audionya ada separasinya kayak gitu. Selanjutnya bidireksional ini bisa ngambil audio dari depan sama belakang. Contohnya ini. Cek, cek, cek. Gue putar nih. Cek, cek, cek. Nah, depan belakang dia ada audionya nih. Terus kita ganti ke yang omnidireksional. Omnidireksional ini ngambil audio dari semua sisi nih. Cek, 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 cek. Nah, gitu deh. Mungkin sekian, itu aja sih video dari gue. Sampai ketemu lagi di video berikutnya.